Elin Haf Griffith-Jones ydw i, ac efo Mari Siôn, mi es i ati i gyfieithu yn gynnar yn y bore a dim chwarae mot, llyfrau gan Lawrence Schimmel ac Elina Braslina. Oedd hi'n bwysig i ni bod na lyfrau Cymraeg yn bodoli sy'n dangos bywyd teuluoedd cwbl gyffredin sy'n digwydd bod hefo rhieni o'r un rhyw. Erbyn hyn, mae'r llyfrau yma wedi cyrraedd nifer o ieithoedd, 10, 15 hyd yn oed, ac mae'n braf meddwl bod y Gymraeg ymysg yr ieithoedd yna. Maen nhw'n llyfrau cwbl ryngwladol. Ac wrth gyfieithu o'r Sbaeneg, un o'r pethau wnaethon ni yn yr cyfieithiad yma oedd defnyddio terma mam a mami a dad a dadi. A ni oedd yr iaith gyntaf i wneud hynny. Ac ni'n gweld erbyn hyn bod yna ieithoedd eraill wedi dilyn y patrwm yna. Wel, dwi'n croesawu'r llyfrau yma, maen nhw'n hyfryd. Mae'n bwysig iawn yn yr oes ag yw i nawr yn bod ni yn dangos bod teuluoedd i gyd yn wahanol. Falle mae mam a mam sy'n mewn un cartre, dad a dad neu mam a dad. A mae'n bwysig iawn bod y plant bach ni o'r oedran cynnar yn gweld mae cariad sy'n bwysig mewn teulu. Felly mae'r llyfrau yma yn wych. Mae'n ffantastig bod llyfrau Cymraeg yn cynnwys teuluoedd unrhyw. Mae'r llyfrau yma yn adnodd pwysig iawn a defnyddiol iawn. Maen nhw'n gallu bod yn straeon ar gyfer y cartre, straeon llyfrau i brynu, i ddarllen efo'n plant ni, yn deuluoedd o'r un rhyw ac yn deuluoedd o bob math arall. Ac maen nhw'n adnoddau pwysig iawn i'w gael yn yr ysgolion ac yn gallu helpu athrawon a cynorthwywyr ynglŷn â deud stori hollol gyffredin, ond yn dathlu hefyd amrywiaeth teuluoedd Cymru. Mae'r llyfrau yma yn cefnogi profiadau dysgu yn y cyfnod cyn ysgol ar gyfer y cwricwlwm newydd.